Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Un Sidequests müssen ach sei. Deswege sin mer hier im beschauliche Honnleath, was von Darkspawn überrannt wurd. Un mir sin hier, um uns en Golem zu schnappe, der hier sei soll. De Kontrollstab hammer uns in de letschte Episode geholt. So. Ja, das geht ja relativ fix hier mit Darkspawn. So stark sin die jetzt ach net. As you say. Okay, e bissel Kram dabei. Olafs Truhe. Aha. Schlüssel erforderlich. Okay. Hat mer schon gedacht, bei so'm tolle Extended-Name. Dann muss do natürlich irgendein Gegenstand gebraucht werre. Im Gegensatz zum Fass. Oh, wo 20 Eispfeile drin sin. Die könne mer wieder teuer verkaafe, find ich gut. Okay. Dörfler. Ah, do is unsern Golem. Der is klenner als erwartet. Un e paar Hurlocks un Genlocks. Ja. Hey, Sausack. Ups, der hat mich grad niedergemacht. Okay, das is net so gut. Dann übernemme mer halt Sten so lang. Das is, glaub ich, das erschte Mal, dass mer so gestorbe sin. Also unser Hauptcharakter gestorbe is. No mercy. You will not win! Ja, ich glaub, mir müssen erscht mal wieder zum Charakter zurück. Okay, vor lauter episch kriegt sich die Musik kaum noch ein mit dem ganze schrille Gesang. Dann nemme mer doch erscht mal so schwache Verletzungsausrüstung. Un dann fledder mer erscht mal, was es Zeug hält. Ah, do is noch e Notiz. Die hole mer uns ach noch. Eine Nachricht des Dorfrates von Honnleath. So, ja gut, do is wohl Marktplatz oder was gewese ursprünglich. Verletzungsausrüstung, großer, klarer Blitzkristall. Oh, was hämmer hier noch? Do liegt doch noch, ja, do liegt doch noch Dörfler. Okay. Blutbefleckter Bronzeschlüssel, lass mich rote. Das war der Olaf. Gucke mer doch grad mal, ob die These stimmt un sich verifiziere lässt. Un mach mal uff das Ding. Jawohl, es war der Olaf. Okay, kleiner, klarer Blitzkristall un Olafs wertvolles Käsemesser. Okay, ja gut. Oh, das is gar net mal so scheiße. Okay, das is noch für en bestimmte Charakter mit dem Schlüssel. Warte mal, Zevran. Kannst du das Käsemesser? Gucke mer doch grad mal. Der Krähendolch. Ja, das is durchaus besser als sein Krähendolch. Ja, gut, hinterhältiger Angriff is natürlich immer geiler. Aber Rüstungsdurchdringung is besser. Dolch eines Tiermenschen, der hat aber ach zwo Slots. Ja gut, dann wird's halt ausgetauscht durch de Krähendolch, sorry. Aber das Käsemesser is tatsächlich besser als gedacht. Das könne mer dann beim nächschte Mol im Lager, wenn mer vielleicht hier in Honnleath fertig sin, könne mer das möglicherweise verzaubere losse von unserm etwas beschränkte Enchanter. So, do gehn mer jetzt erscht mol zu Shale, heeßt der Golem. Okay. Korb mit Vogelfutter. Der Korb ist fast leer. Offenbar wurde ein Großteil des Vogelfutters verstreut, um die Vögel wahrscheinlich wegzulocke. Der is bei weitem klenner als gedacht. Ich hab mir den größer vorgestellt. Passiert nix. Weiter. What we are looking at is a golem. It would appear it is defunct, though there may be a way to revive it yet. Näher betrachtet sieht man, dass zahlreiche Kristalle in die Statue eingesetzt wurden, von denen einige gesprungen sind. Könnte die Arbeit von Zwergen sein. Dulef Ga. Nichts geschieht. Entweder funktioniert der Kontrollstab nicht oder das Befehlswort ist falsch. Okay. Was mache mer dann jetzt? Do könne mer noch in de Keller vom Willi rei. Wilhelms Keller. Un Zevran macht das mol net uff. Oh, er kriegt sogar uff. Huhu, der feine Herr. Aber nur, weil's e Truhe für 10 EP war. Na gut, dann gehn mer halt zum Wilhelms Keller rei. Ab in de Willi-Keller. Vielleicht is ja do was. Gebiet freigeschaltet. Wilhelms Keller. Seltsamer Kristallklumpen. Truhe. Very well. Kleiner, klarer Naturkristall. Was hab ich denn nur mit der Aussproch, Herrgott? Knack mol die Truh, bitte. Un kriegt das uff? Oh, 17 Eispfeil. Oh, un das, obwohl's 20 EP wert is. Net schlecht, Kleiner. Oh, do is wahrscheinlich ach. Jo, is ach Darkspawn. It is begun. Was macht dann hier beim Willi im Keller her? So, mache mer uff. Gut. Wieder jede Menge Xsoks. Halt mol de Gaul a. Ja, do sabbert ach noch was rum. Do hinne kummt ach noch ganz schää was. Ups. Sten hat den wohl grad ordentlich geköpft. Guter Finisher. Gut, gibt noch en schwache Wundumschlag hier. Hier ach nochmol einer. It shall be done. Todeswurzel is jetzt weniger toll. Also Wundumschläge find ich immer ganz praktisch, wenn Gegner das droppen. Ja, Geld is ach immer gut. Tiefenpilz im Bücherregal, warum ach net? Tja, das sieht mer aber noch mehr als ach noch em einfache Riewekeller aus von em Bauer, was mer do erwartet tät, ne? Sieht mer eigentlich schon fascht noch einer magische Bibliothek aus mit Versuchslabor. Anscheinend war das hier de Dorfmagier, ne? De Dorferzmagier Wilhelm. Okay. Mach mol uff. Wow, er kriegt sogar echt uff. Okay, 5 EP, na gut. Ja, das sieht mer, wie gesagt, aus, als wär das mehr als einfach nur en Riewekeller. Das is It shall be done. interessant, wie ich find. Ah, jetzt kumme mer allmählich zum Riesling-Keller, ja? Wilhelms Spezialbräu. Geschenk. Dieses dunkle Bier hat einen schweren Geruch nach Eiche. Als du es im Krug schwenkst, entwickelt es überraschenderweise ein leichtes Glühen. Magisches Bier. Ah, net schlecht. Werd bestimmt Bellemar sei. Das leucht, glaub ich, ach, ne? Weinkellerei. Ah, do is de Riesling. Brennerei. Der brennt Bier und braut's net? Okay. Barriereraum, was geht denn hier ab? Okay, ich hoff mol, das is net de Willi mit der Axt im Kopf. Das werd wohl eher de Riesling-Rudi sei. Oder de Schoppeschorsch. Der könnt's ach sei. Uiuiuiui, was is denn hier los? Wisst was? Du klatsch mol. Nee, nee, die können das bestimmt unterbreche. Ups, und ich wer hier mit Pfeile gespickt, ach net so gut. Klatsch mer doch hinne mol, wenn möglich, so e schöne Gewitterbutze rei. Ui, wie die aus der Nähe aussehen. De Brandopfer, Narben-Gesichtrians-Ekeltyp. Ah, jetzt sin die do hinne ach mol wach worre. Hat er net noch irgenden Alpha dabei? Okay. Na gut. Warum rennst du dort hin, Gretel? So. Okay, dann hat's er erwischt. Ah, die kämpfen noch gegen ihren... Ah, das wird wohl der Alpha gewesen sein. Nachdem jetzt der Alpha Kevin ach tot is, wär das ach erledigt. So, Sturm is ach weg. Schimmernder Kristall. Ja, ich glaub, der Willi, das war der Erzmagier hier vom Dorf. Eigentlich ach e geili Tarnung hier, als Bauer unterwegs sei und eigentlich der fette Erzmagier des Shits hoch drei sei. Fand ich eigentlich ach mol... Oh, oh, oh. Ach du Scheiße, der hat sogar hier noch so en SM-Keller mit dabei. Ach du Scheiße. Oh, das war en ziemlicher Typ. Do geht's ach nochmol noch Honnleath hoch. Das war ja eh mol ach so etwas, was ich ja von NSC im LARP mega geil gefunde hätt. Ah, Saphir. Einer, der sich einfach nur, so en NSC, der sich einfach nur wirklich als totaler Riewebauer tarnt und eigentlich der Erzmagier schlechthin is. Ein jahrzehntealter Brief gibt's ach noch für 50 EP. So, wer is dann von euch hier der Obergoscher? Hallo, kann ma überhaupt mit irgendjemand von euch redde? By the Maker, we're saved! Sagst du? You weren't sent by the Bann, were you? To save us? Ich bezweifle, dass irgendjemand denkt, ihr wärt noch am Lewe. Mich hat niemand geschickt. Nö, ich bin Graue Wächter. Ich such denjenigen, dem die Statue do drauße gehört. The statue outside? Why would... Oh, I think I see. You bought the control rod, didn't you? You came here looking for Shale. Macht er noch irgendwas? Ach Gott. Okay, kommt da irgendwas anderes? That damnable golem brought us nothing but trouble. My mother sold the rod years ago after it killed my father, and good riddance. Euern Vater getötet? Was soll das heeße? Ja, dass er tot is und der Golem spinnt. Ihr sagt also, der Golem is kaputt. Is er tot? Er steht do drauße einfach rum. Is der kaputt? How should I know? It must be. My father was its master and it still killed him. Surely that's not normal behavior. My father's name was Wilhelm, mage to the Arls of Redcliffe and a hero in the war against Orlais. And what did he get? One day, my mother found him outside the tower, with so many broken bones she could barely recognize him, and Shale standing over him, just like it is now. My father deserved better than that. But if you really want to wake Shale up, well, it's yours now. Okay, also ich kann mir vorstelle dann, dass der Willi wahrscheinlich en Erzmagier tatsächlich war. Und der hat im Krieg dann wahrscheinlich hier das Dörfche als Lehe kriegt. Er funktioniert noch net, nix passiert. Könnt ihr mir sonst noch was über de Golem verzähle? Mich interessiert der Ort. Wo sin mir eigentlich? This was my father's laboratory, beneath his tower. Or it was, anyhow. Look, I know you probably have more important things on your mind, but I really need your help. I know you already saved my life, and I'm grateful, but my daughter is inside the laboratory. She was afraid and ran too far in before I could stop her. I don't know how she made it past my father's defenses. One of the men tried to go after her. He was killed, but you could find her, couldn't you? Was hat dann den Mann getötet, der ihr gefolgt is? There are defenses my father put down here to keep strangers out. I knew about the barrier. I had the key for that, but the rest of it, well, we never came down here. Ever. Warum soll ich mein Lewe riskiere? You risked yourself to get here, didn't you? It's just a little further. That shouldn't be difficult for someone like you. Ich möcht wisse, wie man de Golem aktiviert. How to activate it? We just used the control rod and the code phrase. Or did Mother give them the wrong one? I wouldn't be surprised. She said she never wanted to see Shale activated again. If so, I'll gladly tell you the proper phrase. Just save my little girl, I'm begging you. Ja, alles klar, Epic NPC Man. Ja gut, lass mer's mol mit dem Eischüchtern. Ich möcht mehr EP hawwe. Gut, dann such ich halt noch ihr. You will? Thank the Maker! My father's laboratory is just past the next area, I think. She has to be there. Also wenn ich eigentlich en böse Charakter spiele wollt, hätt ich schon einiges annerscht mache müsse. Aber mir geht's halt wirklich einfach nur drum, dass ich die EP noch abstaub. Und die kriegt ma halt net, wenn ma jetzt hier schon de Owwergoscher raushänge losst und jetzt hier de Molly macht. Rübenkeller, ah, ewe sin ma im bäuerliche Milieu. So, jetzt sieht's doch eher noch Riewe Rudi aus. Was is dann das? Willis Arbeitszimmer. Zerbrochener Stää mit zwee Tiefepilze, warum net? Ah ja, okay. Do scheint wohl der Kerl gestorbe zu sei. Okay, Staubgeischt und niederer Schatte. Das werden wohl so paar Schutzkreature sei, die sich der Willi geholt hat. So, dich friere ma erscht mal ein. Und dann gehn ma mal auf de Staubgeischt. Okay. Ja gut, das wird wohl den Mann getötet habe, vermut ich jetzt einfach mal so steil. So, der Staubgeischt hat noch en kleine Beutel hinterlasse. Ring des Erntefests, außergewöhnlicher Jadestein als Geschenk. Oberflächestruktur wie en Schildkrottepanzer. Plus 2 Stärke, Geschicklichkeit und Agriff. Ui. Tja, do im Dorf gibt's anscheinend auch e paar gute Sache, ne? Wenn ich mir den Ring des Erntefests so anguck. Stärke, Geschick und Agriff. Ja, das is perfekt für Sten. Willenskraft und Konsti, ja gut, do könne ma auf Willenskraft verzichte. De Vermesser kriegt dann Morrigan. Dann laaft die Geschicht. Perfekt. Das Buch gucke ma aa mol rei. Tagebuch vom Verzauberer Wilhelm. Oh, der war anscheinend wirklich en größerer Typ. Jetzt kein Erzmagier. Aber Verzauberer sind bei dem Magier, beim Zirkel der Magier durchaus schon bissel höhere Leut. Sehr schön. Is ordentlich Kruscht. Also do könne ma's im Lager so richtig krache lasse, wenn ma zurück sin. Und das scheint ja wohl dann für Shale zu sei mit de ganze Kristalle und so, ne? Was is denn das? Grundwasserleiter. Ja, kriegen ma in verschiedene Dinger. Aber ich weeß schon, also ich persönlich find ihn jetzt net so toll. Der is auch eher chaotisch neutral von der Gesinnung her. Also ich möcht ihn aa net dabei habe, aber es is cool, dass se den eigebaut haben als Option und als potenzieller Mitstreiter. Huch. Oh, look, someone's come to play. You have come to play, haven't you? We're playing a guessing game. It's better with more people. Immer gruselig mit irgendwelche kleine Mädler und die Katz guckt ach ziemlich seelenlos. Ich bin net hier, um zu spiele. Oh well. I suppose Kitty and I will just have fun on our own till someone more interesting comes along. Anyway, you should go if you're not going to play. Kitty finds you distracting. Die Katze findt mich verwirrend. Wir müssen gehe, de Matti wart. Die Katz findt mich verwirrend. Kitty's clever. She says you want to take me back to my father, but I'm not going. She would be lonely. You are so kind, Amalia. I would miss you dearly if you left. Mhm. Katze mit violett leuchtende Aache sind immer gutes Zeiche. Das is doch net wirklich e Katz, oder? Of course she's a cat. She just talks, that's all. Talking is simple enough, once you know how. Okay, na klar. Und was seid ihr wirklich? I am a cat, really. Nothing you say will convince Amalia to go with you. She loves only me now. I am her friend, while you are just a stranger. Ja klar, Dämon. E Fremde, die euch überaus interessant findt. Oh. Did you hear that, Amalia? I have another admirer. That's because you're wonderful, Kitty. I have been bound to this chamber for decades, cut off from all contact. It has been maddening. Release me, mortal, and let me have the girl. Let us return to her father and leave this place forever. Ja klar, die will jetzt in den Körper reigehe. Euch 's Mädche überlassen? Wollt ihr von ihr Besitz ergreifen? Glaubt ihr net, er wird merken, dass etwas net in Ordnung is? Mortals often allow themselves to be blinded by hope. They see what they wish to see. If the father hopes to see his Amalia alive and unharmed, perhaps he will. Also gut, dann sagt mir, wie ich euch befreie kann. Überrede, Lüge, ich wer euch befreie und 's Mädel könnt ihr ach hawwe. Ich lass euch gehe, aber ihr müsst das Mädel in Friede lasse. Keine Abmachung, ich nehm's Mädel mit. Okay, dann sagt mir mal, wie ich euch befreie kann. The mage's wards hold me within this chamber, and only a mortal may approach them. There is a trick to disarming the wards, but I do not know it. Perhaps you will succeed where the girl failed. Oh, this is so exciting! Kitty is going to be free! Ja, und zwar in deiner Seele. I've always wanted a cat, and Kitty is so perfect and pretty. Okay, gucke mer uns das nochmal an. Bodenfliese. Ah, ich seh schon. Das muss bis do riwwer. Dofür muss ich die Dinger e bissel drehe. Morrigan, renn net ins Feuer rei, du Gretel. I like it when Kitty sings to me. As you say, it is begun. Okay, das bringt überhaupt nix. So, so. Oh je, das wird lustig. Das wird sehr lustig, weil ich in solche Dinger absolut scheiße bin. Autsch. Father doesn't like cats, but he never met Kitty. So, warte mal. Frei bewegen, Gruppenauswahl, so. Die sollen jetzt mal stehe bleibe. Dann kann ich nämlich alleine rumwurschteln. So, das heißt, hier brauche mer eigentlich e Ding, was noch owwe zeigt, ne? Oder beziehungsweise hier e Ding, was noch rechts zeigt. Das hätte mer. Kitty says Grandpa Wilhelm locked her up in this room. Isn't that awful? Moment. Eigentlich müsse mer das durch ens, was noch rechts geht, austausche. Do wär dann hier ens, ne? So, so. It is begun. Oder so. So. As you say. So. It shall be done. Und so. Okay. Kitty is my best friend. Ja, so sieht's aus. Dann so, so. So. Gucke mer mal, dass mer do noch einer, der noch rechts zeigt, hiekriegen. So. Ups. So. So. I was thinking about the sun, silly. Nee, wat? So. Den müsse mer irgendwie loskriege. So. So. I shall do it. It is begun. So. Hä? Moment. As you say. Very well. Tell me a story. I shall do it. Also do muss auf jeden Fall einer hie, der hoch zeigt. So. Das wär dann so. It shall be done. Und so. Ja, das dauert bei mir immer e bissel, ne? Aber eigentlich so. So. As you say. Oh, it's a flower. Is it a daffodil? So. I like daffodils. So. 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 Fascht. I shall do it. Ja, so. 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 Ah, fascht. I've always wanted a cat, and Kitty is so perfect and pretty. Ja, Kitty is eindeutig perfekt. It shall be done. So. Autsch. Haben wir jetzt noch einer, der noch owwe zeigt stattdessen? Jetzt müsse mer den do ins Spiel bringe. Very well. So. Father doesn't like cats, but he never met Kitty. So. As you say. So. It is begun. Ah, mir hän's eigentlich schon fascht. Jetzt is eigentlich nur der rechts do hier. Irgendeiner muss ja noch nach rechts zeiche, ne? Den müsse mer auf jeden Fall do reiklatsche, ne? Mache mer nur noch den, der noch rechts zeigt. I like it when Kitty sings to me. So, so. Autschen. Autsch. It is begun. So. It shall be done. So. Was mit dir? Der müsst jetzt nur noch owwe zeiche. Also. So, so, so. So, so. Den noch e bissel austausche. Autsch. Kitty says Grandpa Wilhelm locked her up in this room. Isn't that awful? Ja, der Grandpa Wilhelm is halt en wieschter Kerl. So. Jetzt hämmer den wieder im Spiel mit drin. So. Gut. So, wart emol, gleich hämmer's. Jawohl. Un yay, mir hän's. Yes. I can feel the magic fading. Oh, I had forgotten how it feels not to be caged. Kitty? What's happening? A wonderful thing, my dear, for both of us. Okay, wohin wern mer dann noch gehe? Anywhere. Close your eyes, my darling. This will take but a moment. Alter. Yes, this is what I wanted. To see, to feel, as mortals do. Yes. I will go now to my father. He will be happy to see me. Vor allem, wenn noch so Stimme im Hintergrund dazu kummt. Sten is dagegen und Morrigan stimmt zu mit 7 Punkte. Okay. Sicherheitseinrichtung. Gut, dann bin ich jetzt ach 3 Minute über der Zeit und jetzt sag ich, ihr liebe Leit, nachdem ich jetzt hier die Voll-Assi-Variante gewählt hab, sehen wir uns iwwermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also machen's gut und bis iwwermorje dann wieder, nachdem wir die Sidequest hier dann ach abschließe werre wieder. Eiern Yankee.